Sia Zil Mam in ah, khatvei lungduai ka kisin ci. Ka lawmnu in ah puanteng sawp in ah kuangpi zalong khat a diah ahih cianga, Sia Zil Mam in, kei zong evangelist paipai khat hi sam ka hih teh, ka zi tungah lungduaina khat ka piak kei leh ci-in, kei zong ka zi puan sawp pen ka sawppih pah ci. Sawppih, sawp ziahziah, sawp ziahziah. Tua leh ka sawp ziahziah leh a yawng kik khat, a yawng kik khat pen ken thei lo ka hih cianga, cikmah puan sawp ngei lo ka hih cianga, tua a yawng kik khat pen pheksa suk in, ka suk khit takteh ka lawmnu puan sukna sa lakah ka lolh lian leh ka lawmnu puanpak ah tua a yawng kik pen deksa belh suk. A puanpak ah a yawng pen belh lian. Ka lawmnu nak heh kisa a omna mun pana hong en lian. Mu lo maw, hong ci pah ci. Mu lo maw hong cih lian cianga, eh, lungduai kisin ni maw ka hih teh. Hih pen khauhtakin dawng vat leng lem lo ding ahih teh, step khat ka khiap kul in ci ei cin. Kei zong lawmnu kiangah, mu mai hi veng, a yang ken maw, lawn kha mawk, ka cih leh ka lawmnu'n aw ci leh a lem ding, ka lawmnu'n aw ci loin step khat hong kahto in. Lawn kha mawk cih bang tua, tun a yawng cik ciang phiat thei nawn ding na, hong ci pah ci. Eh, kah kah kei lecin hoih dih ven. Kei a zong hong bei dektak ve. Kei a zong hong bei dektak mawk ve cin, kei zong khatvei khiam suk leuleu in ah, eh, lawn kha mawk mah ka hi ve, ka cih leh ka lawmnu in ah a tawpna ciangah hong khiam peuhmah loin, lawn kha mawk cih teitei na BA sin banga na man ding a, hong ci a. Lungduai kisin ni ahih cianga kei zong themkhat khia leuleu in, BA bel na sin mah hi veng, a yang BA bel puan sawp om lian lo ahih cianga, ka cih leh ka lawmnu a khawl ding ka sak leng khawl loin, tuni bang ci leng kia nawn ding ahi a, hong cih teh kei zong geih song tung ta ci ahi ve. Mi a lungduai i cihte maw, a geih song om veve hi. A geih song a tun masiah pen mi khempeuh a lungduai ahi ve. A yang a geih song tung leh a lungduai cih bang kuamah om lo. Sia Thang Khan Thawn in ah, milak khawnga a kiniamkhiat dana a kun pai khankhante maw, a kiniamkhiat na sak leh hih kikeu lo a taw suih lecin tum ding ci ahi ve. Bang hanga milak khawnga kun pai khankhan hiam cih leh, mi in a kiniamkhiatsa dingin hong zahtak ding a ci dan. A kiliansak lo teng hi lel hi ci ahi ve. Tua leh Sia Zil Mam in ah, a tua kei zong a tawpna cianga geih song tung lian ahih cianga, khatvei bekbek gen lai ning ei, tua bel ka lawmnu'n hong let khan kei leh bel, ha, sahang tho ding ci. Tua leh kei zong ka lawmnu kiangah, bang le bang le, a lawta lawn khin kibawl pha thei lo hi mawk ahih teh, bang le bang le, hua bangbang khat hong leisak ningin kam khat zong pau nawn kei ni, ka cih leh ka lawmnu hong lungdam tuan loin, a thak hi kei ka deih hi hi, hong ci teitei ahih cianga a tawpna ciang kei zong, nang leltak bang kisa ci-a ka khut tum tawh ka delh pei leh ka lawmnu'n a tai kawmah, hei, tuate hi ei ka kihta, evangelist ka kihta tuate hi ei ci. Tai teitei. Saili khat om leh ka kap nop dak ci lai ve.